Mae ein gweithredoedd a'n geiriau yn rymus. Gall yn newyn dein meddyliau, Ein syniadau. Ein teimladau. ar-lein, yn emosiynol, yn gorfforol. Mae bwlio yn effeithio ar pawb ohonom ni. Mae'n brifo. Mae'n creithio. Mae'n codi cywilydd. Mae'n rhoi pwysau arno ni. Mae'n ein newid ni. Ac mae'n negyddol. Mae'n gwneud i ni feddwl bod ni methu ei stopio. Ond mae'n rhaid i newid cychwyn yn rhywle. Bod yn garedig yw Dangos parch. Cefnogaeth. Bod yn garedig yn dangos undod. mae caredigrwydd yn golygu cynnwys rhywun. Mae bod yn caredig yn brydferth. Mae'r pethau rydym yn dweud, yn gwneud, yn clicio, Yn ysgrifennu. Yn rhannu. Ac yn postio. yn golygu rhywbeth. Gall yn bod yn caredig trwy wenu. Trwy beidio rhannu'r fideo. Trwy gynnwys rhywun. Trwy ddweud stopia. Mae ein gweithredoedd bach yn ei gwahaniaeth mawr. Ac mae caredigrwydd yn heintus. Mae'n llifo drwy ddymni fel rhaeadur. Fel ton sy'n troi'r llanw. Felly dewch i ni wneud hyn yn normal newydd. Trwy rhannu y caredigrwydd. Dim ond un newid bach sydd angen i greu cadwyn caredigrwydd. Gall un gair caredig. Gwneud ei diwrnod yn llawer gwell. Gwneud i ni deimlo'n llai unig. Gall un gair caredig rhoi hwb i eraill. Gall newid ein hyder. Dyna'r gwahaniaeth gall un gair caredig gwneud.